بسم الله الرحمن الرحيم. ЛадугӀуш ду хьуна. Шайх, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шайх, вай йиши цхьа хаттар ду. Зудчун еха маӀаш лело мегар дуй? Цул совнаха зудаш тӀейохкуш йолу маӀаш лело, тӀеяхкина лело мегар дуй уьш? Хетта хьуна вай хаттар. Шайх, вай йиша хоьттуш дерг, зудчун еха маӀаш лело мегар дуй, цул совнаха базарара оьцуш тӀейохкуш йолу маӀаш тӀеяхкина лело мегар дуй бохуш хоьтту цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь Анас бин Малика аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 динар сов долу ца магадора шайна, маӀаш ца хедош а, бехке метте чу дӀа ца боккхуш а. ХӀокху хьадисо вайн билгалдо, 40 динахь сов маӀаш ца хедош йитиг мегар ца хилар а. Иштта имам Нававис а, дуккха Ӏилманчаша билгалдина иза. Нагахь санна тӀейохкуш еха маӀаш уьш елахь, базаршкара оьцуш дӀас, и еха маӀаш елар суннатехь дика дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху динехь дика долчу хӀуманах билгалдеш иттаннах цхьаъ аьлла цо, маӀаш хедаяр ду аьлла.